Si yo te pregunto quién es el primer campeón de MotoGP, sí, MotoGP, ¿tú me vas a decir? Vale, en este caso estamos hablando de Valentino Rossi y me dirás, ¿no es Valentino Rossi? Te diré, sí, porque la nomenclatura, como bien visteis en otro reel, pasó de 500 centímetros cúbicos a MotoGP en el año 2002 y ese año fue en el que Rossi se llevó otro título como tal. O sea que si te ha gustado el contenido, pues síguenos para más.